BJP is Karbi Anglong District Asai Hemalong Perangkyame Kipha. Rup Singh Teron MLA ke hayang thek long det aphi alang lilam chak ateng ke claim je phan puthot radaphan anik kapathitu. Wot ki pian arara tuma phan SDC pen kachero azara ke sungle do sutame ki wang jarni rot kacheto dun je phan SDC ni kachethe. Kardom Karbi prime time along pen ni samirani timungpi non arjuikha birdang ton pen. Karbi Adorbar Karbi Akhayang Bongke Chengsi Social Organization Aruni Pai Kethom Ani Dipu Mithang Asa Hemalong Ningka Narkep Keprahini Amahang Kethekarni Katalon Azeme Dengpon Kidamtang 1940 Aningkan Aru Achikloni Pai Kethom Arni Karbi National Leader Samson Singh Ingti Khorsing Terang Lapen Kabonili Timungpi Alang Itumpen Ja Ponsi Karbi Atumta Ning Isido Nangji Lapen Chingthurdu Nangji Pupen Bangso Associate Organization Sengponlo Pinyada por phai sirkep apor malompen Karbi Adorbar Amepu Mondor Singh Bepen Song Alama Kapang Jarpon Aphi Karbi Adorbar Karbi National Leaders Atumaphan Kachiki Moasai Dengpon Lapen Rat Amepi Cheng Japrang Kalitang Sumila Ronghang Piaphan Ta Kachiki Mo Padupon Mepu Mondor Singh Bepen Kachipahem Pupon Amelong Aluhiaman Pen Abarim Karbi Adorbar Akong Chun Bang Bida Singh Rongpi Kanchas Dikom Amepu Ajit Timung Kanchas Dikom Akong Chun Bang Singh Timung Karbi Lamet Amepu Hidinat Rongpi Karbi Lamet Akong Chun Bang Lilal Herteron Karbi Riso Adorbar Akong Chun Bang Gautam Rongpi Karsa Amepi Kungri Timungpi Lapen Kanchas Dikom Dun Mepu John Terangatum Chetong Dun La Karbi Adorbar ke prang ke political party La Pencil District Council atum CM MDC election ki thuri mane arjanta lemtem amat la lemtem Karbi Adorbar pen dak state jitu political party ahut pen ke chitonte doko ke timati di la sogesik sakmasi la ne la tum congress sebar ju ye masi Karbi Adorbar ke koine biko nasi jo la Ronjit Piso president ke dohosi mane lam Cheparailo Chingwaisi JPini penke laso Karbi Adorbar bangke political party kalilo mane sike social organization nil tum sing selang mane nil tum ta non hesa ku gedeng lang 16 tarik thang chitlu suri ngkan suri koira ingkoyan ingkan sin tum gedeng Karbi Anglong District along ta Ongdunga vote pen long pli a constituency along ta BJP aphan ka pahaidona pot BJP is Karbi Anglong District Committee Ame Pudhon Singh Teron pen Karbi Anglong Araratum Kachipadu klapen BJP along ke claim Kachipadu katuma phan akero pajerpon Karbi Anglong along BJP Sarkar wang det pen BJP atum ke claim ke damra atum theklong si BJP aphan aning kachithe pen si pahailo lapen la an so se kaching thur amoke claim ke dam ji aphan bor I ponji pusi pachini Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, Assam CM Sarbananda Sonowar, Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang, MP Horen Singh Be Lapen. BJP is Karbi Anglong along ki claim akorte ingjil Lapen Sarkar chilang pet pen la long pli a constituency along BJP aphan pahailo. 17 Bukazan LSC candidate Dr. Numor Momin, 18 Harakhat LSC candidate Dor Singh Ronghang, 19 Difu LSC candidate Bida Singh Ingleng, Lapen 20 Barthalangso LSC candidate Rup Singh Teron Atuma Phanta, BJP pen Kachipa Hai Thega Pot BJP EKAD Siame Pudhon Singh Teron pen Kachero Pazirpon. Prime Minister Narendra Modi, Lapen tu JP Nada, Amit Shah, Lapen itu dah Assam Chief Minister Sarma Himanta Biswa Sarma, Rajit Kumar Das, Lapen itu CM Tuliram Ronghang, Lapen MP Horen Singh Be, Lapen dah East Karbi Anglong BJP. Akorte ni itu, kado itu kelang pesi, dol Lapen Sarkar kelang pesi itu mah Karbi Anglong tiap dah baik pun. Assam Assembly Kilik Angthek 20 Barthalangso LSC alongta Hamren Deputy Commissioner Asa Hemalong Aru Nipahini Ajo Porphai Sirkepra Achetim Apor Malom ki Hai Kerem Angthek Pangdaklo BJP pen kache toidun Rup Singh Teron 89,577 award chipalong pen akaprek a party do anaphan 53,351 award pen kaparem par eprat abirta pherangke 100 crore pen berta nang pale
Kilik aprang alang lipen wot ke hang amea long tina long kaning jepon alam ca kapechun wek jiaphan alang li puthot radaphan aning pathepon thu halapu roha along adai awe pin sumila rong hang pi apran kedam nang aputhak sitame ahok pet akang sai kilong jiaphan sai klempon jiputa alang lipen ning je thu ja kong nang pi abang pu bang pi phaneli chorolo ongdong butpen pi ni phanang pai pon ke ta so hai depen pi bang ke li tum jini lo je kar benglong te posem ne da west kar benglong bang ta bjp aphan sia ning ke the dolo a the kar benglong rat aphan ke kadang sort ke klem ponja phan basically hem prek puthak petun ponja phat ado hoi ke ther do ponja phan khajing tor war sai ke klem ponja phan ing samjin pe ke dolong ya phan bjp a party phan ning ke the do si pini ongdong bot li phan nang pe hai lo pe ke bang thu bang ke la ha kam ke klem ponja phan party long pen itung pang tang pen itung dak hok pet ha sona mu tung ratum ani ke the pen ke pe klem ponja phan se ni le ba che se kon padolo lam the puthak bang ke liti ke chengsi pen ta ni li ke ning hon duk lo pan la so du ko ke ne ke klemang pu tum pan ni li pen rem lo a the la so ni alang li pholok pen phi thilo pen phitani li me thang mata hadak chit dam don dat buti ke ban hu de betani hadak chit tong don ka do wel ha lam the ni ar yu long lo la pen la so lam the ke sarkar phani li pulo je la so family tum phan tangka ke rap ta padu pon nang ji pen ni tum churoni kar bing lo cm ke ha ta pang da phong lo la so phan hem ta ka do be dak ratung MP punon MLA punon ba MEC punon la so cheklo na ba nong pen dak hem kim ponja phan pan dak lak ke patang panong ponja phan somla ro hang piamen pen school kang pui pon han alang li ka do bel ha thau ta pang dak pon padolo ta se alang li i tumang jir che wo jui ni honduk lo la pen la so kapip pho bang phu atung an phang ke arona te men kang sa pa do si ni ti sarkar phang ka ta la so gantiman pon padolo pen padu ponje Jalukbari constituency pen pardon ron batai pho MLA ke hai Dr Himanta Biswa Sharma aphan karbi anglong akleng sar bola pen ari sang hotum archodam pusi nilitumalong birtanangle Karbi Anglong akleng sar pola pen ari sang hotum Jalukbari constituency pen MLA kilik ke hai Dr Himanta Biswa Sharma aphan poho pen archodam alangli non apong pak lak isira suri isira pharo sir capso se awot long si MLA kilik chepahai Dr Himanta Biswa Sharma aphan karchodama hut Karbi Anglong Autonomous Council a Deputy Chairman Rites Inghi EM Lapen MP Horen Singh Be EM Pradeep Rangpi Mangar Singh Timung Forest Board a Chairman Richard Tokbi Lapen MLA kilik ke hai Bangpli Bida Singh Ingleng Dr Numar Momin Dor Singh Ronghang Lapen Rup Singh Teronatum Chetongdun Autonomous State Demand Committee ASDC में थांगा सा हेमालंग पिनी फेरांग के आमे कपेर पोनालोंग MLA बांग फुकांग वाई अलोंग वोट की पी आरारातमा फान काचरो अलाम थे पजरपोन ASDC asongat nompen nona dihu bang phukang waya hot ASDC aphan wot ki piatuma phan kachro pazerpon lapen ke wang jiani azat akisunga hot pusitame kachrap kachito dunjia phan ning kachethe bang phukang waya hot rara tumpen kangsa puthak milituma hinpen deng pamilo pusi pherang kya melong ningje bang phukang waya hot longri kacharia songa tumpen tangka lapen kacharia jakong pensi rara tum koma phansi wot ki pinang jimapu ba ilo bonta bangso ASDC lapen kachelang rap asonga tumpen ke jalin autonomous state kachisong along thangnat katikuk awe lapen bangso kachisong rara tum akemang ateng pen chunche tike chisong bom chiputa ningje kado weta chuak khadi Karbi Anglong men su sa konteks ka dahan la si command si councilor long ke wang ma hala to kan ka peren sung tung lai si sector ini sector bang ke ni tum chubin da pulo je electoral understanding dure ke NP BJP elements ke ma na si congress panda ne tum expose ko 1 year ahead APSC panda expose ko akapet tum expose ko sala tum kadu beta ko pe hala so ne tum tu SSC tum ke zero ni SSC tum ne zero stand hala tum ta zero ni exactly ne lapen count kedam tang council election to la solang sik even APCC la wanta ne tum tu je electoral understanding ave pulo pe SSC tum ta zero ni lapen congress tum ta national party grand old party of India pusta la tum ta zero ta for the first time council din mang ke 30 department during my tenure as MLA Milo assembly long fight dun lo la fight dun dan si 30 department wang lo non from crore tangkanang le 1000 crore tangkanang le lo
la claim thai dake li tong bong chi tumelo sita the last 20 years bangke Karbi Anglong alam the autonomous state alam the Karbi to Makanchir alam the Congress and BJP autonomous state alam the putapsi single word ka kandam de dalo into parlo si non ka haitan MLA BJP MLA to hemprek alam the assembly floor lo ponji ma ponpe ma lasi alam itu mana tuning rilo ponpe bu chini sitame ki tuning ridung la thorlo je la solam thi prabjin ban solution ki ponji fanse mil tumin Hamren Municipal Board pen patir PC Hamren thelang ahi tialong chojor cholang ahem thedung kimrang ponsi hitikang nia tum wocheng veria hositame arni arbe pen chepa joklong lo Labangsa Market Complex ki kim kirang tang pamelo pura kidam tang thang ni phai krehini arni ingtupan lo Bonta isi ningduk meme alam contractor pensai ki klem pameme det ajok ahem kimi kilo chiklo joni wedlang sitame aklong run thaya sonsi theklong Hamren arong sopi ang bongchit along amatsi ki kim anparta Hamren Municipal Board Chairman Vice Chairman lapen Ward Commissioner Bang Proxy langdun prong amta lapuson kesai oi ki klem long popke manghun me anpin Lasi lapuson sai ki klem kesai oi ke chok che pura pini kes e tumpen adi maklong along ka humri padudang Non-amat contractor abang mesen pensai ceklem tunang jipusi KSA pen ki hangka paso alam the prasanto ingti organizing secretary KSA Hamren Regional Committee pen kherang kya tumangno ningje Chini si pinitum karbilo charlia song pen labangso market sidalong na humri lo lasi langdam pulotang te west karbianglong angkang ladak ason a market sit ke the lapen keme ke avilobon so siltum thekdam asi attack pen lang pulo te alon do piklo bon sitame ladak arlo nang lang lo ladak bang ke non head lang pining sila bangso a market sit ke kangpu lang inaugurate lang sitame non chiklo yon niang bong si apir thepen wak lab lo tangte lapuson akam ke claim along kopi posi authority atum non anta amek prang predat lo Hamren along asitin ammo sitame kam ke sai oi kopia posi authority tum action and edat lo lasi binia bang niltum karbilo charlia song pen bang ke kachuningri kang tung jitu la Hamren weekly market ladak aruiwang tame suri armung atok ano pen wang siladak hem kecho kijun aphan ingti jang thu pen chenglok ajat tame nangkacho namdun aprang ke ladak wecheng biru ekdom inghan player walk tok adim sitame lasona hem ki kimpi abang rat atum aning karong hektik ahut lapuson kontraktor lasona kam ke claim kasai oi ke lake rat aphan aphar lo kacho jor posinitum karbilo charlia song pen bangke jong ponji lasi lapuson akam ke sai oi bang jok a kontraktor le claim sitame immediate ben nalitum labangso jitu kaheno lap adim analitum repairing nang cikuri nai lapena bangke town committee lapen authority atum lapuson a contractor aphan prabjin pen action en nangi pusintum karbilo charlia song hin pen labangso social media platform hin pen nilchuning ripon lo Karbi Anglong Autonomous Council Kapalo Department Home Cap Angbong Amuke Wangwen Nai Lapen Alikawe Nai a Department Angbong ke Primary Education ta isilo Methang asai kacheklem pameme lapen kelang chari don pameme det pen ongdung LP school ke kaching thur awal sai kawesi ke ong Kaching thur awal sai kawe det LP school angbong ke SSA Rongmangwe Education Block lapen socheng thenta MSC constituency kapalo parokwa ahithi pen kahilo kilometer thom cap anba kahilo BCM terang arong along kido BCM LP school ta isilo Labangso ILP school along non hedjong usuka song pen kahomri padudam kahomri dam hut ka thekdam long atengke kidam tang 1971 aningkan kapal japon labangso ILP school ke thangna kaching thur awal saita awe মানৱ সম্পদ গঢ় দিয়া প্ৰথম পৰ্যায় বা প্ৰথম ষ্টেজ হৈছে প্ৰাইমেৰী স্কুল বা এলপি স্কুল কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ যে এই প্ৰাথমিক বিদ্যালয় বা এলপি স্কুল যিমানখিনি আন্তঃগাঁথনি উন্নয়ন হ'ব লাগে যিমানখিনি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে সেইখিনি আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ এই সাহসীয় বিজেপি চৰকাৰ তেওঁলোকে সদায় চবকা সাথ চবকা বিকাশৰ কথা কৈছে তেওঁলোকে পৰিৱৰ্তন কৰিছে কিন্তু বাস্তৱত আমি এইখিনি দেখিবলৈ পোৱা নাই non malom so poraphan birtamu ington iksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই
কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Kona kulat si mithang karbi pinding sumpot ang pompin kilong at po. Nalitum lapuson ke matha kisung doma. Jong si do prote matha nang ni. Nalitum humrik non pinding sumpot akuda dalong. Bangso akuda long nalitum karbi pinding sumpot pekok pini wampok chipan choy hongthor karbi teum lek paikom jamburong pohum karbi purse jamburong so karbi brospin karbi bag lapen gamsa hi sitamik long et po. Lapen bangso akudat nalitum anidang le humri sita impuik ji. Lasi Prabsin pen humrik non pending support akulat di Fuluru langso Daily Market opposite Drangsena Sabu Udituran Holalong. La penangi tum ka order je apan la aber kipia number long humrik non. Chora la pokchukor jinjin dan nang na. Igar koy bong manay bang sarak thane pokchukor ong. Pipolo bong. Pipolo te. Igar ko ni pokchokore lo ti men duway nang nambidam thani chichakon elo. Ajo porto lo ke bong. Pharmacy jingkir la po bunan ke. Dam lang no hi kilong bang puji mini. Pokchokor do wai nang pidun tha. Lada katok 24/7 open pu. Zero lo anteng puluman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahan lo Alon Medical Store Icheng si Karbiang Bongpen Kang Pucheng Pharmacy. Labang so pharmacy rake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji. Lapen kilong le adawai nang li order pikang lote Prabjin pen long ponikji. Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang litum tame humring non. Anso se kachini jiapan aber kipia number along humrik tami. Dihena mopit putat birtalo wangthulo. Nijang karbi anglong amri chinthong ahawar keng sangahem ostomar kibido na puthak sorkar aphan kapachini lapen kalitang sumila ronghang pia phansitame ahok akangsai long litik ti song bom jipusi chinthong ahawar ame KCS lapen claim charia song atum sodak pen kapachini pona berta pherang ke piratane pen berta nang pale Chinthong ahawar loka charia hem kadure pen danglok than bangabang atum asai ka chiklem clear ni ong munaka sonsi theklong Laswa jok ostomar theknang ji pupen ang tan mate keng sangahem anta bidun nang koklo Pinang an loka chari aw somatuma phan adukang hoi pen ason ason kapaklem toy anchatakali apran kedam nang lapuson Chinthong ahawar alo do Karbiang long termos council pen ta loka chari hen kapaprang jia phan hini a consequences aphan RDP thek theda sonsi theklong non sumila ronghang pita lahaya kisung ke pho pen apran dam nang lo Tangte amri Chinthong ahawar ta lapuson phodet ansi school mesen kin pipo maputa phirang kia tumangno amri Chinthong ahawar araradum pen kaningje pado Ilitum non soarlo tum kamatha nangji kupilo iso punoi mate iso pi iso postame parok ahem kichi ahem kibi bedetji labang ilitum un anpen bor ipona karbiang long adangalong do olang ilitum karbiang long adangalong karbi yana hemalong le ilitum biduna nang karbiatum hejan ki letum kaching hon pon kaching yen pon doji lasibanga khaya long ki bipon keng sanga so hem ki bipon ke ilitum aso ke dam tang ke dup la penalang tumhan kapasung la son padu tiglo lasi ke wangji kapasung sela itu makorte mate itu macikle maratum hasame etum sarlo hinten tenang an kachi song dun pang tang nang po la pen cirap cetulu nang po tapusi ni tumbangke mathalo ni tum tapin ladak lemcaria song pen same klem ponlo la pen itu ningdup isi cepaklang pen lo milur sakhi ka same tum ta cepaklang ponlo ong la pen amria hawar langdam erlop long te school ke meme pen bang hem ka chubidun pen abatai batai aphong nilituma phan lason usomara phan panahok pilo lasi nanglitum sarkar phan ta ka chuningri kang tunga bangke LP school pen danglo ME school la pen ke high school la pen ke sonthak thak high secondary school an setami nanglitum ahok pet pen nanglitum ke lang ka chari ponja phansi nilitum hin pen chuningri lo la pen ke labangso also pia phan ka oinai pen kapathi lot kerasing kidung pen kapathi lot
lake nilitum ningduk pik lapen ke ciru meme nilitum la silabangso ajai mek nilitum dengpon lo lapen sorkar aphan amsosi nanglitum ahok pet akang sai dengpon dangi pusi nilitum chuning ripadi krim la Kacenek kaholo anpata reng ak mekai choksi apran karmut bor ipen kithinang sumila ronghang pia phan pini hamren keriti academia tumpenta ningduk pen kachiki moajai mek peman pon Arniwang ason keriti kachalia class ington proof si pini ke ningduk pen kachiki moajai mek paman pon Laswalong kachali awsomar pen thanbang atum chelang pet pen play card or crazy sumila ronghang pi apia po tum ahok akang sai longwek nang chipura sorkar aphan kehang patupon Lapen halapu West Karbi Anglong Bitung Ring Thama constituency kapalo Chongkan arong alongta Chongkan ari soijang atum ahin pen kalitang sumila ronghang pia phan jiki mo ponsi apran karmu te tatuma phan prap jin pen adai NC ing sai wek nang chipusi hang tarampon No justice! No race! No justice! No race! Hang the culprit! Hang the culprit! Pinia birta pangkela ponsi kangton iklo dome thakme kubang thu